Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añár viewers ókkol, añár dustó ahbab ókkol, onora hár ekzon aram asó, mentally, physically, alhamdulillah, añíyo aram así. Hás gorí aziya fura duniyar mazé fura zator uore soledde añdáijja rait. Aiyó só, e soledde añdáijja raitot demakor batti mari, what can you see? Aiyó só, e soledde añdáijja raitot demakor batti mari, tuñí ki dekór? Aziya fura duniyar mazé fura zat ocánti ar ferecani. Aziya duniyar mazé fura zat ocánti ar ferecanir mazé mubtola. Kella, karon ki? Aziya Ruáingga zatir ocánti ar ferecanir mubtolar hoekkán karon hoiyúm, mubtolar hoekkán zoriya hoiyúm. Híyar age gura mikkáma ekkán mesalor modot loibolla kucíc goijjóm, buzáiti edde buzíti asan ófan. Zehón añára rasta beçá solasol gorí, kessú kessú human being ókkol solede añára dekí. Kene murat, kene ferat, kene halot, kene zoolot, kene birisor tole januaror fúañti. Kella, karon ki? Tarár komzuri ki? Ziínoré añárár bácat fool hoói táki. Fool ókkolor komzuri ki? Borir figar, borir hár ekkán part, foittíkkán thíkthák, mogor demakor komzuri. Hétolla fool ókkolor hálot kene murat, kene ferat, kene zoolot, kene hálot. Ekmattore matá nái de hétolla. Matá náir maáni demak nái de hétolla. Demak náir maáni hétolla iri fool de. Añára Ruáingga zatiyo foolor dóilla óiyi, dhollu halor cíñor sára sátar dóilla óiyi, matá sára maincór dóilla óiyi. Añárar honó matá nái. Tar maáni añárar honó sóhi lidar nái. Sóhi lidar nái. Ageyó hoiyí, lidar maáni human borir hédor dóilla, insánor matár dóilla. Ehón añárar sóhi lidar nái maáni añára insán matá sára maincór dóilla. Matá sára maincór dóilla. Ehón añárattún lidar nái de noó, lidar bicí asé, mogor hoilla lidar asé de. Yar age ekkán gura mikkáma mesalor modot loi. Isa masór faihána isa masór matár uore táke. Hétolla isa mas fal mari fissá zeddúr zai fare, héddur múmmikká zai nofaré. Ehón añárar lidaror hálot héndilla óiye. Faihána tarár matár uore uçí giyói toó, hétolla fal mari fissá zeddúr zai zane, héddur gentlemanor dóilla gorí múmmikká zai nozane. Ó Ruáingga nojuwan ókkol, fúno, zetukkún foijjonto Ruáingga zator bútore ekzon gentleman lidar toiyar gorí nofaró, etukkún foijjonto Ruáingga zator ocántir bodolat mazé cánti nuaibó. Hétolla Allar hañsé foiriyad goró ekzon gentleman lidarolla, zendilla Hozorot Umoror moton, zendilla Pakistanor gentleman lidar Imran Khanor moton. Allar hañsé foiriyad goró en ekzon lidarolla. Haré hoó lidar? Zendilla gentleman lidar Pakistanor president Imran Khan. United States of Americar president ókkolore sámme loiyaré United States of Americar parliamentor mazé zibáye niki "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" hoiyaré speech cúru goré, endilla ekzon gentleman lidar dorhar Ruáingga zatottún. Tói bade Ruáingga koumor mosala hól aibó de yíanor ekkán possibility asé, incáallahul aziz. Allar hañsé foiriyad goró, Allaye en ekzon lidar Ruáingga zatire milai dibó, zibá fura koumor cántilla bóliyaré nizor roktoré bilai dibó. Allaye en ekzon lidar Ruáingga zator bútore toratorittún toratori milai dibó, zibáye nizor zatolla bóliyaré nizor gaar rokto bilai dibó, incáallahul aziz. Onora dua goró, Allar hañsé foiriyad goró. Mor báiyain, koumor zulumot hosúri kiyólla lidar edde hoó faro né? Taráttun zaga bozaga zaibolla opportunity asé. Mogor tágonor baadiyó ze zagat za forer hé zagat nozaiyaré luçi táke de yían tarár golti. Zeilla niki mesal, 2017 mazé cáyed President Najib ailla zailla guragara Ruáingga ókkolore loiyaré zibá demonstration goijjíl, fura duniyar mazé record goijjíl, hé cómoi, hé cómor mazé añárar honóggua lidar cópnot foijjonto nodekí. Hoçé gila tuáñra? Ruáingga koumor duk betá buzáibolla, daháibolla, fúnaibolla honó lidar nuaccíl hé cómor mazé. Hoçé gila tuáñra? Ó mor aziz báiyain ókkol, te hétolla hoóidde bana activist, lidar bana nam dile noóibo toó, ekzon sóhi lidar bonibolla kucíc goró. Individually honókiyóre nam dóriyaré hoóidde noó. Ekzon sóhi lidar bonibolla, gentle lidar bonibolla kucíc goró. Mor aziz báiyain, Allah subhanahu wa taala hár uggúa báiyaindóre imani jazba, imani takot, imani cókti foida goríbolla toufik enayot formok. Ehón Ruháingga koumor uore abar notun gorí zibá jenosaid solér, zibá koum hótom karwai solér. Hére afsus. Ó Bangladecí báiyain ókkol, dóinnobad tuáñráre zaga dila de híyanolla. Zaga dila de koum hótom karwaittún basai loibolla. Mogor ehón notun gorí koum hótom karwai zibá cúru goijjó, añár nozdikor mazé 3 bosór age koum ínoré zodi jenosaidottún basai noloitá, zodi doriyattún tulí noloitá, 3 bosór age doriyat mazé mori zaitogói, toóu bála óito fálla. Ó mor báiyain, tuáñra honó dháhar manúic noó. Tuáñra loiyaré, añára loiyaré honó durór manúic noó. Ar añára zaiyaré honó tuáñráre disturb gorídde noó, tuáñrár fiçór uore roiyé diyó noó. Ek cómoi tuáñra musólman hísaibba, dhákor dec hísaibba zaga dila añáráre, cúkuriya, dóinnobad, zindigi bór tuáñrálla yián tákibo, dóinnobad. Walakin ehón notun gorí zibá koum hótom karwai cúru goijjó, ki thinking loiyaré goijjó, ki sinta loiyaré gorór, iín aññí nozaní mor báiyain. Kiyólla zulúm gorór? E Ruháingga zati iínor zulúmor honó céc nái. Ruháingga zati iínor zulúmor honó hódbonti nái. Endilla zulúm ar oktisar zodi añárattún búk gorá foredde óile, ó mor báiyain, duniyar mazé hailla bínna bedini ókkole, non muslim ókkole mesal dibo, e tuáñra goródde ham yíanoré. Gom gorí húciyar, be careful. E foijjonto, mane, bedini ókkole ki mesal de hoi faro né? Bedini ókkole e foijjonto mesal de de, tuáñra musólman dece dece kella bazo, musólmane musólmane kella mili táki nofaró, zendilla niki Saudi Arob loiyaré, Yoman loiyaré kella larái ó, iín itará mesal di táke, iín udaháron di táke itará. Zodi tuáñra endilla koumoré koume zulúm goródde óile, musólmanoré musólmane zulúm goródde óile, táibolla ekkán gura bacá mari terfalor sáni diyaré roiyé de yíanor dó furai de félodde óile duniyar mazé yíattún aró boro zalem ar duniyar levelot mazé. Duniyar bedini ókkole musólmanor udaháron di fare fán moka noiddo. Ehón foijjonto bedini ókkole musólmanor udaháron di táke, zeilla niki Saudi Arob ar Yoman hoijja kiyólla de de, musólmane musólmane kiyólla nomile de, musólmane musólmane kiyólla hoijja de de. Hailla bínna zaiyaré abar Ruháingga adda Bangla ókkol loiyaré kiyólla nomile de. Tará tará musólman noó de né? Híndilla ekkán udaháron diti zuit óibo mor báiyain. Hétolla bedini ókkoloré udaháron dibolla moka gorí noiddo. Musólman hoóde hín bekkín bái bái. Ruháingga musólman ókkol iín zaiyaré noó tuáñr fiçór uore roiyé. Bolke abad híndilla agún zaga ókkoloré abad goijjé de. Ze zagat mazé guru sóol foijjonto nosoittó, hé zagat mazé Ruháingga ókkole zaiyaré thon banaiyé de, héçe tuáñr honó hóti noó. Song gorí hoilé fara diya noforibó. Tuáñr modot asé, tuáñr ofadari asé, mogor tuáñr honó hóti nái, yián aññí cíor gorí hoi fariyum. Hétolla hoóidde mor báiyain, zulúm nogorí, notun gorí aré jenosaid nogorí, afosor mazé ettefakor sáte tákibolla kucíc goró. Ar Bangladecór fodánmontiri Cék Hasinaré onorá ki goró, rikuwes goró, Ruháingga ókkoloré decót mazé wafes dibolla fostut loibolla. Añár nozdikor mazé ekkán búl gorí félaiye President of Bangladesh zibá asé híba. Hoi nofari bácon sórot mazé gór híin kiyólla baindé dé. Cáyed óite fare Bormar thinkingor mazé, Bormar sintar mazé zodi bolokkari gorí Ruháinggare 2-1 bosór noloizailé, bolke Ruháinggar dec bácon sór óibo. Kiyólla héçe gór duar bainné dé deikké dé. Híyan ekkán bolke aró ki óiye? Jiníccán fedor óiye. Zodi hoctho ói faileyó, duk faileyó, zodi Ruháinggagín age ziyánt accíl híyant tákito, yían beci cúndor óito. Ehón uitará buzíbo dé ki, ó, Ruháinggalla cúndor cúndor gór baindé, añáre Bormar ekzone hoór dá, tuáñralla cúndor cúndor hoóde gór baindé uçé, tuáñra nokella zorgói héçe, tuáñra Arkanor mazé ki goittá hán naggana héçe kissú. Toi héndilla hoór. Abar ódede Bangladecór báindottún e hátkana mani ki alin lagedde héno tait fare. Taráre cúndor gorí lal lal thoinor sáni diyaré, dhebalor gór diyaré, cúndor gorí fanir lain diyaré, kaárun diyaré gór bañdí diyé. Toi híyan bolke taráttun lagedde hén óit fare, otoba intún duñra dibolla gór bari asé de hín fura di félaidde hén óit fare. Buzí nofare fán ma bola, confuse ói zagói fán ma bola. Zodi tuáñrattun héndilla deito mone hoódde óile saf gorí, saf gorí aré dol gorí lamiyaré ekkuare mani ki uggúa demonstration goríyaré, horotal goríyaré, Ruháingga ókkolóre añára decót mazé wafes dito sai, hén hoiyaré gorógoi, híyan bicí cúndor óibo, walakin gór duar furai dodde hín cúndor nogorór. Yá dolail hoókkan aiccé añárar hátot mazé zendilla niki gór Sórasóri sóloi mari furai dedde, feṭun tel di furai dedde, híndilla hín zaleme foijjonto nogoríbo hín. Zaleme foijjonto nogoríbo. Ruháingga ókkol terfalor sáni diyére, pirik pirik ekkán gór bañdiyére, honór dhoilla foran basaibólla roiyé fán gorí roiyé de héçe, no, tuáñr ollad mazé raikkó de no. Becók tuáñr ehétarami asé, tuáñr meherfani asé, tuáñr cúkuriya zindigi bór noforaiyum. Kintu yián hoitó saidde, tobíyo honó tuáñr górot mazé honó haiṭṭa háli goródde no, ze zagat mazé mura accíl, hé zagat mazé tará alok goríyaré roiyé de, yiánot mazé tuáñr ocúbida ki asé? Ruháingga ókkolóre kuthi kuthi thiañ dileyó dec yiánot mazé notáibo. Ek din nizor decót mazé wafes zaibogói. Allar loi wada gorí hoidde aññí. Honókiyóre kuthi kuthi thiañ diyaré, opportunity diyaré zodi héçe gór bañdí dileyó Ruháingga ókkol notáibo. Ruháingga ókkolóttun hotát opportunity zu goráiyo hotát, language ókkol loitiyó hotát, alhamdulillah. Toi tuáñra yó dode bec kom nái. Bacá yó ek dhoilla, hána yó ek dhoilla, sola yó ek dhoilla, bekkín ekku dhoilla. Eçé honó uttor mulluk mazé zaiyaré Ruháingga ókkol híin roiyé de no. Tuáñrar górot mazé roiyé de. Te tuáñrattú zodi boddac no aiyé de óile tuáñra uggúa ki goró? Mani ki uggúa demonstration goró, uggúa horotal goró. Añára Ruháingga ókkolóre wafes dito sai, eçé añára ar rakíto no sai, héndilla gorí ar uggúa horotal goró, duniyairé dahó, bolke híyan cúndor óibo, Mogor gór duar furai dódde híyan dui nombor genocide boni boi roiyé. Dui nombor genocide. This is called dui nombor genocide. Dui nombor genocide goró fán óibo mor báiyain. Hétolla Allahu subhanahu wa taala hár uggúa báiyaindóre rahámot golai douk, buzíbolla toufik douk, buzá moton amol goríbolla toufik douk. Híyar baade yó aññí añár Ruáingga báiyain zará asó, taráre aññí nosíhot yián goittó sai. Mor báiyain, gal sossorailé ek biyót za, théng sossorailé ek biyót za, gal sossorailé mogorib ar mocorib za. Añáttu uddá rom ói zargói de hotá yá. Théng sossorailé bóle ek biyót za, murubbi ókkole hoiyé de fúinni de, gal sossorailé mogorib ar mocorib za. Hétolla gal no sossoraiyó. Ítare mariyum, ítare dóriyum, eén goríyum, éilla híin no boikkó. Gágguwa de kuñre kessú gorí fare de no. Ze gentleman asé híte nizame nizame ziyán gorá foré híyan goré de, híilla de ki de añára goittó cíyai didde no, goittó hoóiddiyo no. Hoijja no gorón bála. Mogor gágguware de, gágguwa de kuñre hoóri no fare de híyan añára zani. Tuáñra TikTok or mazé zará gágguwar, nizore nize best mone gorór, nizore nize cóktisali mone gorór, best no buijjó, cóktisalió no buijjó. Asmanor uore asman asé, asmanor uore asman asé, asmanor uore asman asé. Tuáñr uore arekzon asé, tuáñr uore arekzon asé, tuáñr uore arekzon asé. Héndilla. Mane, nizore nize sobsaite beci cóktisali mone no goijjó. Ruáingga ókkolore hoóidde, gal no sossoraiyó, théng sossorailé ek biyót za de, gal sossorailé mogorib ar mocorib za. Hétolla, fúnir, social media mazé ziíne gágguwar de asó, ki goríba de hosé gágguware? Ki goríba de? Ei, ítare mariyum, aiyó mor, tui hoddúrot hoó, aiyó mor, toré loiyóm. Insánor ham no híin. Ene mor báiyain, aññí onoráre hát zur gorí maf sai, aññí hoóide hotát mazé zodi onorá dile duk faide óile, kintu bul buza honó ottót mazé no buzíba. Sóiyir uore negative no buzíba, positive buzíle bolla kucíc goríba. Hár zator bútore asé gom hóraf, hár zatot gom hóraf asé. E háte honódin tali no fuçe, honódin e háte tali no fuçe. Zindigi bór enen goillé e háte honódin tali no fuçíbo, hámaka addiyan táa foribo, toi bade tali fuçíbo de. Hétolla aññí barbar yián hoibólla saidde, hosúri honókiyór ekzonor héen no óibo, mane ki, hosúri dini fathir e hátkana tákibo. Insán hoóde híin insán. Búl loi micáiya, hámaka búl óibo. Búl híanoré zeto oto boro goríbolla kucíc no goijjó, cúñço goríbolla kucíc goríba de, cúñço goríbolla. Añára bekkín ek zat. Hétolla mul hotá hoibólla saidde ki, onorá zará social media mazé bokor, haçiyum, loiyum, mariyum, ikká ukká híin ziín hoór, híin no hoiyó, híin hoilé gom no. Bolke híin ekkán tuáñlla dolail bonor, híine tuáñre zulúm goríbo ekdin. Tuáñr zubanoré sóoillo. Hoi faro né tuñí? Iín tuáñr zubanor alfas ókkol iíne tuáñre bolke ekdin zulúm goríbo. Ki hoiyé de? Eggúa video mazé hoilam, tuáñr zubanor alfas dabaiyó bonit fare, zeheró bonit fare. Tuáñr zubanor alfas zibonó bonit fare, moronó bonit fare. Hén hoiyé de. Hétolla tuáñr zubanor alfasóre há tuñí ki dabai banaitó só, naki zeher banaitó só? Ki zibon banaitó só, ki moron banaitó só, yián tuáñr ektiyar. Hétolla hoiyí de mor báiyain, aziya hoiyí de hotár mazé golti óile Allar waste maf gorí diba, zodi añár alfaz zodi honó báiyaindor monot hoctho fai de óile maf gorí diba Allar waste. Añí mul hotá eddúr hoibálla saidde mor báiyain, meherfani gorí Allar waste onora social mediar mazé aiyóre no boikkó, eilla goijjúm, oilla goijjúm, héen no hoiyó, gaar rokto hár ekzonottún asé. Tuáñra héen hoibá, ítarattún lagibó, ítarattún foribó, ítara héen hoibó, tuáñrattún foribó. Hétolla dunú fartire añár báca buzó de báiyaindóre añí nosihot yián gorí de ki, meherfani gorí Allar waste onora támo zogói. Oinno oinno koum ókkole social media hoilla gorí estemal goré tuáñra no dekó niki? No zano niki? No dekón niki? Cíko na hítarattún. Hítara hoilla gorí aré estemal goré social mediar platform inore, tuáñra no dekón niki? Tuáñra no sino niki? Oinno oinno koum ókkole social mediar platform inore hazot gola de. Añárar koume kella, añárar báca buzó de koum ín ziín asó, bekkúne ki goródde, ekzonore ekzon galagali, maramari, bokaboki, hín goródde, hín ham no, hín insánor ham no, hín kuitta kuñir ókkole boke de. Boke de hín kuñir ókkole boke de. Gau gau gorí gaggua de hín kuñire gaggua de. Bage no gaggua. Bage no gaggua. Bage zaré luwa foré taré hoóñr mariyaré lode. Yián óilde bagor ham, kuñiror ham óilde gagguon. Hétolla kuñiror ham no goijjó, bagor ham goijjó gorá foille. Walakin hoijja bilkúl no diyó, añí tuáñrare mana gorír mor báiyain. Añár mesal búl zari gorí diyó, maf gorí diyó. Te hétolla hoóidde, social mediar platform inore sóiyi gorí aré estemal goríbolla kucíc goró. Oinno oinno koum ókkole hoilla gorí estemal goré de hobar no social mediar platform inore. Kiyé cíkaibo ar kiyé cíkibo, kiyé nasta bana cíkaibo, kiyé fonna cíkaibo, kiyé elóm cíkaibo, kiyé ful hára cíkaibo, ar kiyé ful hára cíkibo, híndilla estemal goríbo diya. Añárar hín ekalla, kiyóre kiyé galagali goríbo, ar kiyé galagali cíkibo, ekzonor loi ekzone dil halahali goríbo. Te híndilla wrong way, golot rasta, búl buza, iín no goijjó meherfani gorí aré. Honókiyóre honókiye bokiyaré kessú gorí no fare. E tui hoddúr ólle, añí aiyír, hoddúrot hoó, toré loiyí. Hín kuñir ókkole hoó de hín hotá hín hoiyaré honó faida nái, gaggua de kuñire hoóñri no fare de yián añára zani de. Gagguare kuñi de, gaggua de kuñire hoóñri no fare de yián añára zani. Hétolla gagguaiyaré hoóñri no fare de kuñiror foriso no diyó. Gaggua de kuñire hoóñri no fare de yián añára zani, hétolla hoóñri no fare de kuñiror foriso yián añáráre no diyó. Yiánor mazé bolke tuáñr loss ódde. Ene? Boro boro siyol ókkol golat diyaré, zaré te mani ki, gangster mone goró diri. Siyol hín oinno kiyé ki golat di no fare niki, oinno kiyé ki kini no fare niki, opportunity hín oinno kiyóttun na niki? Zar adotoré ze zendilla bana, héndilla mor báiyain. Hétolla adotoré bála banaibólla kucíc goró, zodi bála banai no failleyó, oinno kiyór hóti óile no goijjó mor báiyain. Hár uggúa báiyaindóttun añí maf sai, zodi hoói de hotát mazé zodi honó báiyaindór monot hoctho fai de óile, Allar waste maf gorí diba. Main hotá hoibólla saidde ki, onora fosad no goijjó, fitina no goijjó, just eddúrot mazé cúf ói zogói, social mediar platform inore sóiyi gorí ar estemal goró. Hoi no fari tuáñrar zala naki TikTok foijjonto bondo gorí di féla hoi no fari. Application ibá bor bicí diri no táibo, ar uggúa andasor mazé zendilla galagali soler, ín boóut decór mazé bondo gorí diyé application ibá. Eçíyo foroborti bondo gorí dit fare, kiyólla tuáñra bicí nasódde dahá zar. Allah subhanahu wa taala fottí uggúa báiyaindóre buzíbolla, buzíyaré amol goríbolla toufik enayet formok. Aziyar hotá eddúr, hoói de hotár mazé golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time.